Mature technologies iti tugegaraw mararamatan dagiti uno araramatan dagiti manalon ken entrepreneur kas solusyon iti oversupply ti kamatis. Dayta ken dumapay a damag iti panagsubli ni Dayan Monica Tukay. Iti tugegaraw nang isayang kat ti Department of Agriculture Regional Office to iti Technology Promotion and Investment Forum para kadagiti manalon ken agripreneurs iti sidong ti Agribusiness and Develop Processed Products Technology Business Incubator apakakitaan kadagiti mature technologies a mabalin nga aramaten. May jay-jaya ti baro nga innovative product a lemonade gami matis. May sa akendi nga nahaluan iti kamatis ken lemonada, amang solbar iti parikot may naig iti oversupply ti kamatis iti rehiyon. Nagpinirma iti katulagan ti nasao nga ahensya ken Central Isabela Agri-Manufacturing Corporation para iti Zero Energy Cooling Chamber. No sa dinumabalin ang maaramat, kas imbakan dagiti naapit dagiti manalon, agulay ken prutas nga haan amang usar iti kuryente. Iti Cagayan, impasidong ti Provincial Agriculturist iti nasao a probinsya, ti agrop talupul a manalon manipod barangay Maracuro Enrile, ti corn silage making, kas panagsagana iti idadatang ti El Nino, ken kinakurang ti supply ti nalangto a ruot. Naisayang kat ti panagsanay on-site, tapno mapalawa ti panakaamo dagiti manalon iti umno a produksyon ti silage, ngagserbi kas alternatibo ken de kalidad at araon para kadagiti baka, nuang, kalding, karnero, ken kabalyo. Ken iti Nueva Vizcaya, kanayunan a 56 a legally married couples tinaypaayan iti insentibo, asag 50,000 pesos manipod iti LGU, babaan iti Enduring Devotion Ordinance. Agarup 2.8 million pesos tinay-release ti probinsyal a gobyerno kadagiti benepisyaryo kas panay pakita iti kinapatag dagiti agasawa amang bukol iti development dagiti children's welfare ken panagdakalda kas future leaders iti probinsya. Agturtuloy mat ti panagproseso ti Provincial Social Welfare and Development iti agrup sa nga ribo nga aplikasyon may naig iti insentibo. Agarup limagasutmatan ti nagnumar iti nasao nga ordinansa. Iti Isabela, inertangan ti National Irrigation Administration Magat River Integrated Irrigation System Monitoring kadagiti manarimaan nga infrastructure projects iti Aurora, Gamu, Quirino ken Burgos tapno masigurado ti irrigation services para kadagiti manalon. Isay-sayang kat ti Engineering and Repair Unit ti inaldaw a field inspections da tapno mamonitor ti progreso ti solar pumps installations ken iti panagornos dagiti pumping stations. Dayan Monica Tukay para iti Pambansang TV, iti Baro a Pilipinas.